3K, oh. Melsim, no? Tasmanian. Tasmanian. Oh, Tasmanian pala. Dito kay boss. 3K daw, mga idol. Kasi mga manok mo, boss? Ayun, white gold. 3.5 yun, ano? Oh, 3.5. Boss. Ayan, oh. 3.5 daw to, mga idol. 5 years na to, no? Oh. Kasama yan, boss? Parehas eh. Yan, magkano yan, boss? 3.5 daw yun. Oh, parehas 3.5. Pero matanda na to, 5 years na to. Nabili na yung black henny mo? Hindi pa, idol. Oo. Ito, magkano? Ha? Magkano yan? 1,000 lang, idol. 3K daw to, mga idol, oh. WPC ba, idol? WPC banded pa, oh. Oh. Idol. Tawagan nyo lang to si Boss Hapon. Idol. Idol ng bayan to, eh. Idol ng bayan, mga idol. Para si Charon, idol. Idol, 3K daw, oh. Black Henny. Black Henny ni Boss Jonathan. Mura lang ito, boss. Tatulong, boss. 3K lang, oh. May bawas pa. Ganda, oh. May bawas pa sa akin yan. Mura lang ako magbenta. Oh. Hanapin nyo lang si Boss Jonathan dito. 3K lang, oh. Oh. So, beto natin, boss. Lotang mamalo yan. Dalawa daw. 5K, dalawa. 5K, dalawa, mga idol. $5K, dalawa daw, mga idol. May chocolate yun. Tama, dalawa ko yan. 1.8 lang. 1.8 lang din ako, boss, oh. Dito yan sa dulo. 1.8 lang, mura lang mga bentahan dito. Pa yan, oh. Oh, 1.8 lang. Ito, 2K lang daw kay Tatay Tony, mga idol, oh. 2K lang. Binabayin mo, nabenta na? Ayaw may walay sa'yo? Wala na yun. Yun, ganda na. Oh, magkano yan? 1.8 lang yan? Oh, kay Tatay Tony, 1.8 lang daw, 1.7, oh. Hindi kumukuha ka ako, baka tumating, nakakaya. Yan na pala. Nakakuha na. Okay lang daw ito, mga idol. 2K. Idol, 5K daw, boss, no? Boss Perry. 5K, mga idol. 5K kay Boss Perry ito, mga idol. 5K. Ay, Boss Perry, oh. 5K. 5K yan kay Boss Perry, mga idol. Joey, mga idol. 3K. 3K ito, mga idol, kay Boss Joey. Kay Boss Nelson, mga idol, oh. 2.7, naubos na yung manok niya. 2.7 na lang, mga idol.
Kay Boss Nelson to. May number na tayo ni Boss Nelson. 27 lang. Ito, 3.5. Ano bang bloodline ko, boss Nelson? Ay, sweater yan pare yan. Sweater, mga idol. Sweater to. 27. Ito, 3.5, mga idol. Kay Boss Nelson to. Magkano yung henny mo? Sa'yo yung henny? 2.5. Ito, 3.5 daw mga idol.